lub ning trumpeta. Papanik ya ing Dios king tronu na, busal ning masayang kulisak, atyu ding trumpeta. Papanik ya ing Dios king tronu na, busal ning masayang kulisak, atyu ning trumpeta. Ikong sablang tau, makpak kayu, king mitmung tula king Dios, kulisak kayu. Uling ing Ginung kakatas-katasan, sukat yang pitakutan. King mabilug a yatu, ya ing aring sakdal degulan. Papanik ya ing Dios king tronu na, busal ning masayang kulisak, atyu ning trumpeta. Papanik ya ing Dios king tronu na, busal ning masayang kulisak, atyu ning trumpeta. Papanik ya ing Dios king tronu na, busal ning masayang kulisak, atyu ding trumpeta. Magkanta kayung kapurian king Dios, dalitanan yeng kapurian ing Ari. Papanik ya ing Dios king tronu na, busal ning masayang kulisak, atyu ning trumpeta. Papanik ya ing Dios king tronu na, busal ning masayang kulisak, atyu ning trumpeta. Uling ing Dios ya ing Ari ning mabilug a yatu, keya dalit kayung kapurian. Mag-ari ya ing Dios karing sablang bansa, makalukluk ya king sagradung tronu na. Papanik ya ing Dios king tronu na, busal ning masayang kulisak, atyu ning trumpeta. Papanik ya ing Dios king tronu na, busal ning masayang kulisak, atyu ning trumpeta. Papanik ya ing Dios king tronu na, busal ning masayang kulisak, atyu ning trumpeta. Papanik ya ing Dios king tronu na, busal ning masayang kulisak, atyu ning trumpeta. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub ne sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios ban lubus yeng abalu. Ipanalangin ku king aslagan na lasa ning Dios ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus, nung nu anti karakal at degulan ing pengaku nang ibie karing banal, at ing alang angga nang kaypayan kekayung manalig keya. Ing kayupayan a iti, Ya naman ing pepasubling mie kang Kristo a milukluk keya king banua, king dane na wanan ning Dios. Inya, atyu lalam nang kayupayan Kristo ing sablang pamanyakup, kapanibalan, kayupayan, at pamamuntukan. Maigit yang upaya ing lagyu na karing sablang lagyu, e mu king panaun a iti, nune king paintungul man. Pepailalam ning Dios king kayupayan nang Kristo ing sablang bage, at ya ing binili nang pekabuntuk ning iglesia, at ing iglesia, ya ing katawan nang Kristo. Ya ing kasasakdalan na nitang misakdal king sablang bage, nukarin pa man. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Munta kayu at ituru ye karing sablang tau ing kakung ebanghelyu. Kayabe yu ku kapilan man anggaman king kapupusan ning panaun. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Minta la ring 11 a alagad king Galilea, at tinaglus la king bunduk a tildu nang Jesus karela. Panakit da kaya, siniklaud la king arapan na, bisa man mikakunu la pa ring aliwa. Lepitan na lang Jesus at ngana karela, Ing sablang kayupayan karing banua at keti king yatu, mibie kanaku. Uli nita, munta kayu at gawan yu lang alagad ku ring sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa at ning Anak at ning Banal a Espiritu, at ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, anggaman king kapupusan ning panaun. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pasibayu pu. Kamusta na kayu ngan? Mabasa ta alas 6 ne, mikit-ikit tamu ring senior. Ne, mas buri ya pu ing alas 6 kesa alas 9 o kaya alas 10. Ne. Siyempre, atin tang kanya-kanyang buri, ne? At nung misan e ka kanini, yang pantunan mu. Nung misan e ka ketang bandang alas 10, karin ka. Aku pu, nyang e ku pa pari, nyang anak ku, mas buri kung sisimbang makanyan. Ne? Gatpanapun, balamu, sa kung katamad. Abilang mu ing panaun a sinimba ku siguru gatpanapun, nyang, agyang nyang seminarista na ku pu. Yan, normally, abak, ne? Kasi makanyan mu naman king bie, sane-sane mu yan, e. Ne, sane-sane mu yan. At bage-bage mu yan, ne. So, andi naban pakiramdaman ke pu i Renji, katas na naman boses nang Renji, ini pung kekatamung organista, pung Iyang manimuna keng pamagkanta patse Dominggung makanini. Tenor yata kanini, sumatas la pu bos, tenor, aku pu bass. Nya seminaryo pu, potang keng choir, siyempre, pikawa-kawa ne ra kayu. Detang mibage-bage boses, abe-abe la, aku bass ku, keta ku. Detang tenor, keta la, ne, keta la mangatas a boses. Detang sintunadu, altar servers la. Anya akakit yu pu kareng seminarista, patse mag-serve la, sintunadu la pu reta. O, masayang ya ing oras da ketang choir, ne. Kanya-kanyang lugar yan, ne. Nung nukarin ka makabage, ampong makasane, ne. Malipu ing aldo ngeni ing Ascension, pigugunaman keng Ascension. Keng ing pamaitas na banua ning Apung Ginu, ne. Keng metung biglang lawe, balamu yang award na ning katapatan na king misyun na ning Ginu, ne. Ing katapatan na king Ibpa, ing trophy, banua. Nya, dinan kekatamu pu balamu makanyan, e. Lawe tamu makanyan, e. Patse mayap ka, matinu ka, premyu mu, trophy mu, banua. Pero keng pung aliwang anggulo, keng pamibule-bule, e ya premyu nune uling uiting akasanayan, uiting makabage. Ing Apung Ginu, sanay ya keng pamaglugud, sanay ya keng pamagmasabal, sanay ya keng kayapan, sanay ya keng katapatan. Nya ing natural direction na ning bie namu, ya pin ing nung nukarin ing lugar da ring makantang ugali. At babansagan taya pung makantang lugar o estado anting banua. Nya marapat mung karinyangan muli ing Ginu. Uling ever since, itang makabanuang ugali, ya nang atyu kaya. Anya, balamu pu, agyang kekatamu makanyan, e. Nung sane tamu keng pamaglugud, sane tamu keng katapatan, keng kayapan, natural direction tamu, o ita, ing lugar da retang makanta, ing akasanayan, at makabage karela. Atin pung metung a kwentu, ne, atin kanung metung a tau, ne, pisyal, minsan pisyal neng ding anghel keng sumangid a bie, ne, keng impyernu ampo pa keng banua. Anya pung dela ne kanu ning anghel ining tau keng impyernu, ikit no lugar, ne, atyu la keng metung a lugar pipanganan, ne, at marakal ing pamangan, lapo-lapo ing pamangan keta keng impyernu. At ikit na la deng atyu karin. Atyu la karin, malungkut la at malumbe la, dyang marakal ing pamangan. Bakit? E makananu kareng gamat da, e la gamat makanyan, tinidur ampo pang kutsara ing atyu keni. Ne, a detang kutsara ampong tinidur, tsa 3 feet la. Nya dyang marakal a pamangan ketang arap da, e re asubuan ing sarili da. Nya makanyan lang malnourished ampong e makapangan masalese, e re asubuan ing sarili da. O ngeni, pisyal ne ning anghel, nining tau ketang aliwa, king banua. At karas na king banua, ing tambing nang dimdam, ing asnong kasaya reng atyu karin. Ha, asnong kasaya, masigla la. Kaybat ikit na, marakal a pamangan. At ing apansinan na, atin la namang tinidur ampong gamat, kareng gamat da, tsa 3 feet la naman. O neng nya masaya la, misusubuanan la. Siyempre, itang ke, subuanan itang ke, subuanan itang ke, malilangan. Siguru pu ining larawan ning banua, manatili tang pamagmasabal, manatili tang pamagmalasakit, manatili tang lugud. Anya ing banua para kekatamu, o ine, lugar de reng malugud, lugar de reng ating mayap a pilubluban. Anya, nung baluktut ka, nung maimut ka, nung makasarili ka, e ka makabage karin, E ka, nanu ne, e ka miratun. E ka mipasno. Kasi aliwa ita ing akagisnan mu. Aliwa ita ing akasanayan mu. At aliwa ing makabage ita. Anya, keta ka king impyernu. Ne, karin ya, kasi atyu la karin detang maimut. Atyu la karin deng makasarili. Atyu la karin deng baluktut. Atyu la karin deng alang lugud king pilubluban da. Atyu la karin deng malaut a pilubluban king Apung Ginu. Karin, at baka sakali karin la masaya. O ikayu pu, nukarin ko karing adua? Nanu ing asasanayan yu king bie yu? Nukarin ko mibabage? Anya ini pung pisasabian banua, e ya balamu out of this place, out of this world, na tang makanyan, nane keni pa banua na. Keni pa banua na, nung oining babiayan tamu, ing pamaglugud, ing kayapan, ing pamaging makatuliran. At ing direksyon na niyan, ing banua, natural direction. E makakawani ing kapaniwalan ta king banua, keng aldo-aldo tang gagawan. Uli nung nang gagawan tamu, siset ta ne ing direksyon ning bie tamu. Whether keta kang lugar deng maimut, o lugar da ring mapagmasabal. Atin pung metung pang kwentu, e. Ing metung bilyonaryu, mete ya. At karas-karas, siyempre, selubungan ning San Pedro, ne, at karas na king banua, ikit na na ning bilyonaryu, pakasanting da ring bale, dakal da ring mansions, ne, at malagintu la pa ring streets, angga king miras la ketang malating bale, at nganang San Pedro, "Keni ka," ngana, "keni kang malating ini." "Ay, ba, San Pedro naman, ot keni ku, e balung keng banua, ay, keng yatu, bilyonaryu ku," ngana, "keng karakal ku bale karin, e ku man mituknang agyang keng makanyan a lating lugar, e. Agyang ing kuartu ku, e ne man makanyan mu karagul keng lalam, e," ngana. "Obat keni mu na ku man dela, kening malating lugar a ini, magkanu la ring mansion la rin?" At ngana pu kanu mekibat San Pedro, "Ay, deng pera keta king yatu, ala lang kwenta keni. Ne. Detang ing maulaga keni, detang magpadalang materialis para makapagawa lang mansion keni. At ika, ditak ka pepagawang, at pepadalang materialis. Pasalamat ka, megawa ya pang bagya ining bale mu keni," ngana. Ne, "Ika, e ka masyadung pepadalang materialis." "Nanu nang materialis?" ngana. "Deng sablang mayap a depan mu kabang atyu ka king yatu, ing kekang ganaka, kayapan, lugud. O ita ing materialis a padala mu banua." At kekatang ngan pu, oyni, ing Ginu, e ya trophy ing banua. Nune ing akasanayan na, ing makabage king dapat at panugati na. Itamu naman pu, o yan sana ing asanayan tamu. O yan mu naman sana ing akit tang bage pilugaran tamu. Ing keni pa, tune tang mibie-bie king, yan. O yan naman ing ausan ning Apung Ginu. Patse sinabi rang makaapung Ginu ka, nanu la mu reng akit mung ugali? Ne, nung aliwa ing malugud, maganaka, mapanupaya, mapamatawad, e maglamang kaparang tau, e makabuklat palad para karing sabla. Potang makanyan ing bie tamu, potang makanyan ing asanayan tamu, agyang e ta pa mete, asabi tamu, "I am at home. I am at home. I am at home." At sigurung mapupus na ing bie tamu keni, karin tamu asabi, "I am finally home." Amen. Ngeni pu ipasiag taya ing kekatang kasalpantayanan king Dios, a ya mismu buri na Ing kalupa na, ing misane tamu king bie pamaglugud, bie pamagmasarad. Nya, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan, kaya nga ta sumabi, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu. Mibait kang Nuan a Birhen Maria, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungang Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. King aldo iti, ing Ginung Jesucristo, pepaitas ya king ligaya ning Ibpa. Karin, manalangin ya para kekatamu at kambe tamu. Nga tamung maklis kaya, O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Kayabe ring sablang maniwala king banua, manalangin tamu, ban paniwalan taya naman ing yatu, a nung nu katamu tutubud Jesus. Inya nga tamung manalangin. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Kayabe ring sablang meminyag kang Kristo, manalangin tamu, ban tuparan tala ring kautusan a binye na kekatamu, inya nga tamung manalangin. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Kayabe ring sablang maniwala king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo, manalangin tamu, ban ayagyag tala kapamilatan ning kekatang pamibiebie ring ala pa king kasalpantayanan a iti. Inya nga tamung manalangin. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Kayabe ring sablang sira kapanaligan, manalangin tamu, ban ila at itamu e ta kalingwan ing maigit kang mayupaya kesa king sablang dewakan. Inya nga tamung manalangin. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Kayabe ring sablang taung mayap a pilubluban, manalangin tamu, ban ila at itamu, akit tamu king balang aldo ing kayabe taya manggaman king kapupusan ning yatu. Inya nga tamung manalangin. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, gawan mung metung pamaitas ing bie mi, metung mapibabatang panyulung king bie at lugud. Lugud, king lugud mu, ngeni at kapilan pa man. Amen. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu reting kekaming ain, ngening pagmasusyan ming pamaitas na banuang Kristong kekang Anak. Manana sanang ding kayang kalam, saupan da keng mitas kayabe na karing tula ning banua. A nung nu ya mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, king kayang kamatayan sinintang na ing kekaming kamatayan, king pamanyubli nang mebie, linari na at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit ing kekang ligaya, la ing makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad ya, mapalad ya, ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinuang iti karing disipulu na, ngana, kuanan yu iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Mepaitas ya banua, aleluya. Mepaitas ya banua, aleluya. Mepaitas ya banua, aleluya. Aleluya. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, lalu-lalu ing talasuyu mung i Among Fernando, kambe di Amelia at Nenita. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ning Nuan a Apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. O Dios, Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, lain me ing pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ing pung mikakapatad, masyat ing pupugayang kapayapan. Kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nyanuan tang makakilala at makasadyang tanggap ngeni kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. Pepaitas ya banua, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Aleluya. Aputupulo e na la agad likuan, alagad nang mamalan, aleluya. Kapabaluan pu, katlung Domingo ning bulan ngeni, atin tamu pung second collection para king World Communication Sunday, ato pu Sancti Petri. Anti mu rin pu, anting kapagmasusyan tamu king bulan ning Indung Maria, ngening Flores de Mayo, imbis na sampaga la ring idaun tamu king Birhen, ing idaun tamu malyaring sabun pamipi, sabun pandilu, at aliwang gamit kalinisan kalupa ning toothbrush. Deti idake tala king kaparokya tamung magkasakit. Malyari talang ibie deti king opisina ning parokya o king arapan ning Birhen Fatima king arap ning santuaryo. Dakal pung salamat. So instead pung bulaklak ing dadaun king Birhen, uling ya pung tuturing tamung ing kalinis-linisan, indu ning Ginu, nya itang offer tamu itang something for cleanliness, ne, pamaglinis. Kaya alis king pamikakatawan, nya pin pu ing offer tamu, ita pwedeng toothbrush, toothpaste, sabun, makanyan, ne. Uli rin pung aliwa, e ra naman agyung saliwan, agyang ing makanyan very basic king bie ra, ne. So, pero ketang pamangan, siyempre pu ini mu naman ing maulaga king kareng pamangailangan tamu, ne. So, thank you pu kareng keng second collection, thank you. At deta pung bisang mag-offer, ne, kaniting bulan ning May, king Birhen. So, pera kesa king bulaklak, so, reni pung anything na makaukul king pamaglinis, king pamikakatawan tamu. Ya pung i-offer. Thank you. Talakad tana pu, manalangin. O Ibpa, kaniting Eukaristia, tatakman ming dibinung bie a ipagkalub mu king yatu. Saupan mu keng tuking mitmung lugud kang Kristo, painturu king bie alang angga. A nung nu ya Ginu, mangga man kapilan. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing Ginung Jesus, sasabian na kekatamu, antimo sinabi na karing apostol, "Ikong maging saksi ku king mabilug a yatu." E ta manatiling makatalanga banua, nune maging kayang mensahe ning kapanaligan karing tau keti king yatu, kapamilatan ning pamibie-bie tamung makayagpang king kayang ebanghelyo, at adwan tamu ing bendisyun ning Dios. Adala taya sana ing mensahe ning Ginu king kekatang kapanaunan at king kekatang balayan. Amen. Ume ya sanang darapat mayap kapamilatan tamu, at agawa tayang mayakit ngening kasalukuyan. Amen. Manatili ya sanang kayabe tamu kapamilatan ning kayang Espiritu, ngeni't mangga na king kapupusan ning panaun. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dakal pu salamat at mayap a oras kekayu ngan pu. Regina Caeli, laetare.